Кытылчаан детсады билиһиннэрэр буоллахха, биһиги детсадпыт 1989 сыллаахха Кириэс Кытыл биригээдэтин үлэһиттэрин оҕолоругар анаан тутуллубута бастакыта. Оннуттан эргэ ыал дьиэтин атыылаһаммыт үлэлээн кэлбиппит 35 миэстэлээх этэ. Билигин буоллаҕына бу 2001 сыллаахтан атын нэһилиэктэн көһөрүллэн кэлбит уопсай дьиэни сөргүтэн, тутан бу үтүө дьыала чэрчитинэн нэһилиэк олохтоохторо, төрөппүттэрбит күүстэринэн үлэлии олоробут. Бу группабыт, бу детсадпыт үс группалаах, манна биэһэн миэстэлээх, биэһэн оҕо сылдьар. Федеральнай республиканскай программалар биһи үлэбитигэр сүрдээх төһүү күүс буоллулар. Билигин биһиги нэһилиэкпитигэр 240 миэстэлээх 12 группалаах Тускул детсад тутуллан үлэҕэ киирээри турар. Бу толору хааччыллыылаах, оҕо сайдарыгар бары условияҕа эппиэттиир, сүрдээх үчүгэй киэҥ-куоҥ детсад тутуллартан биһи сүрдээҕин үөрэбит. Итинэн сибээстээн биһиги махтаныахпытын баҕарабыт бу Ил Дархаммытыгар Айсен Сергеевич Николаевка, Ил Түмэн депутатыгар Алексей Ильич Еремеевка уоннаттан биллэн турар улууспут, нэһилиэкпит баһылыктарыгар сүҥкэн улахан махталбытын тириэрдэбит. Биһиги нэһилиэкпит үүнэр-сайдар, кэҥиир, наһаа үчүгэй тутууларынан киэркэйэр. Онтон биирэ бу биһиги хаҥа тутуллан үлэҕэ киирэр турар детсадпыт буолар. Биһиги оҕолорбут, сиэннэрбит эргэ детсадка сылдьыбыттара. Онтон аны билигин бу хаҥа үс этээстээх сырдык, киэҥ-куоҥ, благоустроеннай детсадка киирэллэртэн биһиги эбээлэр, оһуобанна эбээлэр сүрдээҕин үөрэбит уонна астынабыт, долгуйабыт. Биһиги бу түгэнинэн туһанан махтаныахпыт этэ олохтоох дьаһалтабыт баһылыгар Иван Николаевичка. Онтон кинилэр туруорсан, дьөлбү сүүрэн-көтөн бу Ил Түмэҥҥэ тиийэн Алексей Ильич Еремеевкэ санааларын этэн туруорсан кинини кытта кыттыһан бу биһиэхэ сүрдээх үчүгэй бу детсад үлэҕэ киирээри турар кинилэр үлэлэрин түмүгэр. Уонна биһиги республикабытыгар арааһынай программалар, арааһынай маннык проектар бааллара наһаа үчүгэй, биһи ону истэ-истэ биһириибит, хайгыыбыт. Ол бу программа чэрчитинэн биһиэхэ маннык үлэ тутулла турарыттан наһаа үөрэбит эмиэ. Уонна биһиги правительствобытыгар, Ил Түмэн депутаппытыгар уонна улууспут баһылыгар бу детсады тутарбыт эмиэ тэрилтэбитигэр улахан-улахан махталбытын тиэрдэбит. Биһи оҕолорбут дьэ мантан киэҥ-куоҥ детсадка сылдьаннар сайдыылаах, билиилээх дьон буола улааталларыгар саарбахтаабаппыт уонна оттон үлэһиттэрбит өссө өрө көтөҕүллэн туран өссө үчүгэйдик үлэлиэхтэрэ диэн биһиги эрэнэбит. Баһыыбаларын болҕомтоҕо иһин. Мин Жиркова Елена Николаевна диэммин, Хамаҕатта олохтооҕубун. Бу Хамаҕатта детсадын, Сарыал детсадын ветеран педагогын иитээччитэбит. Бэйэм Хамаҕаттам детсадыгар 42 сыл үлэлээбитим. Уоннаттан сүүрбэттэн тахха сыл баспытааталынан, кэлин психологынан үлэлээбитим. Бэйэ Хамаҕатта детсадтан бэйэҕэ билэргит курдук эргэ 36 сыллааҕы тутуллубут бастакы Нам улууһугар бастакы детсад Хамаҕаттаҕа этэ. Онтон ол ити бу тутуллубут ити эргэ детсадпыт 69 сыллаахха үлэҕэ киирбититтэ киирбитэ. Оннуттан 2010 уонна 12 2014 сыллаахха уу ылан улахан өрөмүөн барбыта. 7 мөлүйүөннээх үлэни оҥотторбуппут. Онно мин сэбиэдиссэй солбуйа сылдьар этим. Ол иһин алдьархай элбэх үлэни көрсүбүтүм. Биһи былыр опять былыр диэххэ, ити детсад үлэлээбит бата илииннээн барыта туох да условия оттон благоустройство билиҥҥи бу детсад курдук суох. Барыта оҕолор туалет иин барыта детсад иһигэр кыараҕас. Оттон ол гынан баран биһи наһаа үчүгэйдик, наһаа көхтөөхтүк үлэлээбиппит. Туох да кыһалҕаны тугу билбэккэ эдэр сааспыт ааспыт детсад этэ миэнэ. Сарыал детсад. Оннуттан бу детсадка бу хаҥа детсады көрөммүн наһаа үөрэбин. Бу кыргыттарга билиҥҥи эдэр иитээччилэргэ ымсыыра саныыбын. Бачча үчүгэй условияҕа, бачча үчүгэй детсадка дьэ оҕолору Хамаҕаттан инники ыччаттарын наһаа үчүгэй иитиэхтэрэ диэн эрэнэбин. Оннуттан тугу этиэхпиний? Барыта тэҥҥэ буоллун, барыта үчүгэс буоллун. Бу детсадпыт уһун үйэлэргэ биһиги ыччаттарбытын ииттин, көрдүн, үчүгэй таһаарыылаах үлэни баҕарабын.